Mi have a likkle boxing match fi show unu, but before mi show unu di match, mi waan talk to unu first. Di boxing match ya is between a fat man and a skinny man, yuh see mi a seh? But who mi did think did a go win, a nuh dem win. Di person deh weh mi think did a go win lef mi disappointed big time, yuh see mi? If mi did bet 100 grand pon di person deh, mi woulda lose mi 100 grand, yuh see mi? Mi woulda bawl right now. Cause I have so much faith in this man dat mi think seh, yeah, him a go knock out di other man. But instead, another man knock him out flat pon di ground. Yuh see mi a seh? I have never been so disappointed in my life, cause mi a go show unu. Watch out. Yuh see when di match just start? When di match just start, yuh know. When di match start off, mi a seh, yeah, di bredda ya haffi win. Cause di other one did a move wild like, yuh know, but di other one still end up knock down him. So, anyways, mi a go show unu di video now. But mi want unu do something. Mi want unu tell mi who unu a go believe a go win. Be honest. Pause di video right now and tell mi who a go win inna di comment section. Don't go no further inna di video, yuh know. Let's be honest. Just pause di video. Mi want see if unu a lose fi unu money too. And tell mi if a fat man or a skinny man a go win. Yuh see mi a seh? Let's go, Daddy. So why nuh fight Anthony? Why nuh fight Anthony?